Уӕрӕсейы президент Владимир Путин абон фӕсидт федералон ӕмбырды уӕнгтӕм йе рвылазон ныстуанимӕ. Йӕ раныхас райдыдта дунейы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цы ног низ апарахат, уымӕй. Пандемийӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджыты цардмӕ бахаста ивддзинӕдтӕ, фӕнысан кодта медицинон кусджыты фыдӕбон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, социалон политикӕ, экономикӕйы уавӕр, бӕстӕйы ӕддаг политикӕ ӕмӕ ӕдасдзинады фарста. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сахаты ӕрдӕг нӕ бӕстӕйы ахсджиагдӕр къабӕзты фӕдыл ныстуан. Абон Владимир Путин ӕвддӕсӕм хатт фӕсидт федералон ӕмбырды уӕнгтӕм. Йӕ раныхас райдыдта дуне ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цы ног низ апарахат, уымӕй. Пандемийӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджыты цардмӕ бахаста ивддзинӕдтӕ. Граждане, общество, государство действовали ответственно и солидарно. Сплотившись, мы смогли сработать на опережение, создать условия, снижающие риски заражения, обеспечить медицинских работников и граждан средствами защиты. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ иумӕ бацархайгӕйӕ низыл фӕтых кӕнӕн ис, уый тыххӕй та хъӕуы специалистты амынддзинӕдтӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнын, вакцинаци у барвӕндон хъуыддаг. Уый скӕнгӕйӕ фӕззӕгмӕ ӕппӕт цӕрджытӕм гӕнӕн ис ӕмӕ сӕвзӕра коллективон иммунитет. Акцент был сделан в условиях пандемии на сегодняшний момент это вакцинация, это безопасность нашей страны. И не случайно президент обратился ко всем жителям нашей страны, к личной их ответственности. Каждый должен понимать и сделать вакцинацию, провести для того, чтобы мы были безопасны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазыл дзургӕйӕ Владимир Путин бахӕс кодта нӕ бӕстӕйы хицауадӕн диспансеризацийы райрӕзтыл ӕмӕ профилактикон ӕркӕстыты программӕтыл бакусын. Пандемийы аххосӕй медицинон уагдӕтты ӕндӕр низтимӕ пациентты истой къуылымпытимӕ. Цӕмӕй ацы куыст кӕронмӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй бахӕс кодта бакусын фыццӕгӕм июлы онг. Здесь важен максимальный охват. Поэтому уже в ближайшее время нарастим для регионов поставки мобильных медицинских диагностических комплексов. Одна из мишеней, по которой прицельно бьет коронавирус, это сосуды и сердце. А это и так одна из первых причин смертности. Поэтому особое внимание в ходе профилактических осмотров нужно уделить гражданам с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поручаю правительству реализовать дополнительные меры по противодействию болезням, которые являются основными причинами преждевременной смертности. Цӕмӕй цӕрджытӕ се нӕниздзинад санаторитӕ ӕмӕ курортты фӕхуыздӕр кӕной, уый тыххӕй президент бахӕс кодта туристон балцӕн цы 2% раздахынц фӕстӕмӕ, уыцы программӕ ацы азы кӕронмӕ адӕргъвӕтин кӕнын. Уыимӕ ма ноджы иу уӕлӕмхасӕн хъуыддаг – сывӕллонӕн лагерьмӕ цы путевкӕ балхӕнынц, уыцы аргъӕй ӕрдӕг фӕстӕмӕ раттын. Ныхас ма цыд демографийыл дӕр. Сегодня ситуация в сфере демографии чрезвычайная. К сожалению, это так. Нужно это признать, констатировать, иметь это в виду и действовать, исходя из этой ситуации. Сбережение народа России – наш высший национальный приоритет. Наша стратегия в том, чтобы вновь выйти на устойчивый рост численности населения, добиться, чтобы в 2030 году средняя продолжительность жизни в России составила 78 лет. Тынг цӕстӕнгас хъӕуы раздахын медицинӕмӕ. Зонӕм ӕй иууылдӕр, зӕрдӕйы, сӕры низтӕй тынг бирӕ адӕм ацӕуы, стӕй мӕнӕ ӕвзӕр низӕй ӕмӕ уыдонмӕ уӕлдай цӕстӕнгас раздахдзысты, цӕмӕй цыдӕриддӕр дохтыртӕм ис фӕрӕзтӕ, уыдон фӕхуыздӕр кӕной ӕмӕ адӕм фылдӕр цӕрой, стӕй цӕрой хуыздӕр. Расидт ахсджиагдӕр ныстуан ӕрыгон ӕмӕ сывӕллонджын бинонтӕй царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн ӕххуыс. Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ 8 азӕй 16 азы онг сывӕллӕттӕй ӕххӕст бинонты чи нӕ хъомыл кӕны, уыдонӕн ӕрвылмӕй фиддзысты 5650 сомы. Уыимӕ ма президент фӕнысан кодта, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕй царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн ӕххуыс дӕр. Снысан сын кӕндзысты ӕрвылмӕйон фиддон 6350 сомы. Уыимӕ ма Владимир Путин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй скъоладзаутӕ цы бинонты хъомыл кӕны, уыдон иу хатт райсдзысты фӕйнӕ 10 000 сомы, се хсӕн фидӕны фыццагкъласонтӕ дӕр. На сегодня данная выплата составляла 708 рублей. Она была не такая востребованная. А теперь же эта выплата прогнозируется в более высоком размере. Остальные выплаты, которые были ранее у нас осуществлялись и были намечены, они продолжают выплачиваться. В принципе, о них дополнительно сказано не было, потому что они у нас состоят в программе нашей в национальном проекте «Демография» до 2030 года. Это выплаты от 3 до 7 лет, как и были ранее. И выплаты детям от до 3 лет, это на первенца и на третьего и последующего ребенка. Они сохранились и будут выплачиваться далее. Махӕн Ирыстоны уыцы хъуыддаг махӕн дӕр хъуыдыйаг хъуамӕ уа ӕмӕ ам дӕр мах хъуамӕ ууыл хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй нӕм фылдӕр сывӕллӕттӕ, ӕнӕниз сывӕллӕттӕ гуырой ӕмӕ рӕзой бинонты хсӕн, куыд ӕмбӕлы, ахӕм хъомылад исой. Нӕ бӕстӕйы президент ма фӕнысан кодта ахуырады фарстатӕ дӕр. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хӕстӕгдӕр 2 азы байгом кӕндзысты 45 000 бюджетон бынаты. Сӕ 70% ратдзысты регионтӕн. Фидӕны аз ма фӕнд кӕнынц 1300 ног скъолайы байгом кӕнын. Ацы азӕй фӕстӕмӕ 100 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕр исдзысты гранттӕ 100 000 сомы бӕрц. Сӕ фӕрцы гом кӕндзысты технопарктӕ, сног кӕндзысты ахуырадон лабораторон базӕтӕ. Ӕххуыс ӕмбӕлдзӕн паддзахадон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн се ппӕтӕн дӕр. Для меня очень важным является тот аспект послания, который поддерживает социальные и гуманитарные приоритеты в нашем государстве. Например, в ближайшие 3 года будет построено, как сказал президент, порядка 1300 школ в разных регионах, в городах маленьких, в селах небольших, по всей нашей России. Это очень большая поддержка образованию. Кроме того, обозначено также и приобретение школьных автобусов. На 35 миллиардов закупят школьные автобусы, по-моему, порядка 1600 школьных автобусов, самых современных. Ныстуаны нысангонд ӕрцыдысты экологийы фарстатӕ дӕр. Владимир Путин бабар кодта химион хауӕццӕгтӕ аиуварс кӕныны фарстайыл ногӕй бакусын. Уый тыххӕй араздзысты мониторинг ӕмӕ фарстамӕ здахдзысты сӕрмагонд цӕстдард. В связи с развитием, предполагаемым развитием промышленности, экономики, большое внимание уделяется вопросам экологической безопасности. Он особо подчеркнул, что таких чрезвычайных ситуаций, аварий, как в Норильске, не должно быть. И наши специалисты должны прогнозировать безопасное развитие промышленности, экономики в том или ином регионе. Ныхас ма цыд фӕллойадон базарадыл. Пандемийы фӕстӕ йыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Владимир Путин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарон экономикӕйӕн баххуыс кӕнынӕн ӕрвыст ӕрцыдысты егъау фӕрӕзтӕ. Уый фӕрцы бахъахъхъӕдтой 5 милуан куысты бынаты. И для поддержки создания новых рабочих мест государство будет поощрять предпринимательскую инициативу, стимулировать частные инвестиции. В прошлом году мы вдвое, как вы это знаете, с 30 до 15% снизили страховые взносы для малого и среднего бизнеса. Это решение будет применяться на постоянной основе, пересмотру не подлежит. Поручаю правительству в течение месяца представить дополнительные предложения по поддержке малого и среднего предпринимательства, включая меры налогового стимулирования, доступные кредиты, расширение сбыта продукции, в том числе за счет закупок со стороны крупных госкомпаний. Президент фӕнысан кодта, бӕстӕйы райрӕзтыл дзурӕн ис регионтӕ куы рӕзой, ӕрмӕстдӕр уӕд. Уымӕ гӕсгӕ регионты сӕргълӕуджыты куыст у ахадгӕ ӕмӕ ахсджиаг. Владимир Путин хицауадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй регионалон ӕмӕ муниципалон финансты уавӕр хъӕддыхдӕр кӕной. Уый хорзырдӕм сахаддзӕн регионты райрӕзтыл. Сӕрды ацы фарстайыл лӕмбынӕгдӕр ӕрныхас кӕндзысты паддзахадон советы ӕмбырды. Президент рахаста уынаффӕ 2019 азмӕ аивын регионты бюджетон кредиттӕ исыны фадӕттӕ. Ныхас цӕуы фарон пандемийы рӕстӕг цы кредиттӕ ист ӕрцыдысты, уыдоныл. Бӕстӕйы разамонӕг рахаста уынаффӕ саразын ног инфраструктурӕйы кредиттӕ. Райсӕн сӕ уыдзӕн 15 азмӕ 3%-ӕй. Вот эти точные вещи дадут очень хороший эффект. Дальше Владимир в своей речи сказал, как дальше развивать, что делать. Он и сказал и про реструктуризацию коммерческих кредитов. Это госдолг любого региона. Он у нас есть госдолг тоже. В разных регионах он разный. Он сказал про инфраструктурные кредиты. Для нас, для Осетии, получение или участие в инфраструктурных кредитах – это очень хорошо. Это очень хорошо. Это мы разгружаем многое, но это развитие. Сӕйрагдӕр фарстаты хсӕн туризм. Владимир Путин фӕнысан кодта, уавӕр куыд амона, афтӕ Уӕрӕсемӕ ногӕй райдайдзысты уадзын туристты. Президент фӕсидт электрон визӕтӕ райсыны хъуыддаг фенцондӕр кӕнынмӕ, цӕмӕй цӕттӕгонд ӕрцӕуа 4 боны мгъуыдмӕ. Ацы къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы. Архайынц ног проектты райрӕзтыл, уый тыххӕй та Уӕрӕсейы байгом кӕндзысты туризмы бизнесӕн льготӕйы хуызы кредитты ног программӕтӕ. Непосредственно в нашей республике надо вот на те посылы, а в каких-то вопросах конкретные задачи, которые поставлены президентом в послании, не просто обратить внимание, наверное, разработать уже какие-то, как сегодня говорят, дорожную карту или планы мероприятий, программы, неважно, как будут называться эти документы, но работать в этом направлении в целом. Бӕстӕйы хицауады сӕйраг хӕс цӕрджыты царды хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, аиуварсгӕнинаг фарстатӕ нырма бирӕ ис. Сӕ аиуварс кӕныны пълан нысангонд ӕрцыд, дарддӕр ӕрмӕстдӕр иумӕйаг ӕмӕ пайда куыст кӕнын. Пелиты Сабина, Томайты Алана, Уазиты Зӕлинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.